It's the RH to the EEE. You're rocking with the best from the CPT. You already know. Niniphathele enye. Ndize nenye. Niniphathele enye. Zamza. Ndinika impumelelo. So ndinika impumelelo ba uZamza. You understand? Awumeke unisendelele we ku-WhatsApp. I'm like, okay, it's only right banisise ku-attention yenu at home, and then react a song, and then sibeke leshandisiwe napha ku-comment section. So let's go. Zamza ndinika impumelelo. Zawuva ngani uba ngizova ngani uba u-95% or ngu-5%. Hayi. So yeah, as we react, andingomntu othanda uthetha kakhulu mna, so ngizawuthetha phaa egqibeleni kwengoma. So let's fucking go. Zamza ndinika impumelelo. Let's go. Nkosi ndinika impumelelo kwimizamo yam, hleze ndiphulukane ukholo wam, zivuye iintshaba zam, ndiphelelwe ngamandla am, intsiba ndifuna ihlezinya kum kungabhetele, ziyawoyika ezam iintaba mbethe, neempukane zihlala soze zilunge, ndinqinile mntasekhaya ndiyunga into yogwanishiyo nibhetyebhetye, ndihloma ndihlaselwa kwasikho umdlanga ebantwini, yasombuluka inabo, evuka bidliwa sagweba, ngamalangatyi kwiintaba zokhahlaba, ndigile indonga sidibane, khawunqene montero mboko mandi njengephupho lasemini, lonyaka usamza utshisa ibhayi, manike isikhundla ndim inkosi, isane emqolo inqawe emlonyeni, ihlango enyaweni, ingomso lama likhozo sisokweni, nosala liyabelekelwa endlini, andilikhokhotsha inyosi esemngxunyweni, nosala liyabelekelwa endlini, andilikhokhotsha inyosi esemngxunyweni. Yeah. The beat, Joe. The beat nje itself. You know, we picky with the beat. Whoever made this beat is fucking dope. You understand? And then you make imbongi, yeah. Well, so it's giving those storytelling kind of steez, you understand? And make yakwazi ubhala, you know, pen game yakhe, it's on point. Yakwazi siyavakala story sakhe. Uyimbongi umake, you understand? I think ilanduka indawo ngendawo zine sound yayo, because lena you can hear about jonga this nigga is from Eastern Cape, you understand? And I think it's easy to even hear umuntu wase Cape Town no waKwaZulu nowaseJozi, you understand? I think yonke indawo inestampu sayo, you understand? So yeah man, let's go. Zamza nika impumelelo ba uZamza, so yeah. Belekelwe endlini, andilikhokhotsha inyosi esemngxunyweni. Yo, njeba ndihamba nje kwelibhayi, ayixakwa into yokwenza ekhaya, liyanqanqazela usiba, ngoku ndisemadlelo nahlaza, liyabetha uvalo, zamza ucula komsindo, ndikhabele ezipondweni, ndimanifeste imvula, liyanquma inqatha, kodwa yazi uba zawusula amafutha, ndime ngaphesheya, kudala zihlabana ziqhele yaqhukwana, usomandla, ejika amanzi abe yiwayini, ndibile ndiyakhopha ipitawuli, bantakwethu, imfundo iqala ebeleni, ndiyahamba Montero zandifumane efowunini, esimkhanda amkele ngoba ndiliwele, esala Monte kwelibhayi, zophinda ndibuye, uzuqubhele enzulwini, ungabi komsuko siniza isikhali njengoba nawe uyazi, sinilindile kudala kwandilinda, ngoko ndifikile kuzawutshiba bosi, soze ndife ndibhinqela ndibuye umfazi, unganqiki ilitye nongovana, uhlale Monte kwelibhayi, mna ndiyabona siyandongamela, emva kwam zimbila zithuthe ngokunoyisiwe, emva kwam zimbila zithuthe ngokunoyisiwe, emva kwam zimbila zithutha ngokunoyisiwe. Is it giving 95% or is it giving 5%? Yeah, understand? So you by now fanele uyayazi basithetha ukuthini xa sithi 95% or 5%. You understand? It's either you're with the boat
or uyantshwila phansi sani untshwila phansi, you understand. Ndiyafuna ucacisela umuntu osendlini ba usuka apho 95% no 5%, but it's a story for another video. But if yayiva le message like iyakwakha cause mina ndiyayiva iyandakha nomjida nemva word for word bawuthini. So inika impumelelo ba uZamza. Let's continue to listen then sancokola emva kwale ngoma, you understand. Let's go. Okay, nika impumelelo ba uZamza. Like let me share something with you guys. Fast. Mna le ngoma like it takes me back to la era yethu, like where we used to rap like ubhale something that someone at home can feel and touch because we are udila a situation tough, you understand, and only this kind of music can really help someone be motivated, you understand. They are related kule ngoma, and this is exactly what the fuck I'm going through, you understand. Before trap and all that, I'm not saying anything negative about the trap. Khona trap as none, you understand, but I'm just sharing something ngale ngoma, you understand. So it's in composer like la mhlobo wenene lesithanda umamela ebusuku, like all like his mfowethu yabo, sive capital effect, sive all these niggas is nice man when it comes to saying something echukumisayo phakathi enhlizweni, understand. So this is giving those vibes, you understand, for me. So when I get home, you have eyakho point of view, how you heard this and how you feel it, you understand. Is it giving 95% or is it give a 5%? Do you like it? Do you don't like it? Let's comment. Thanda ntoni ngalo ngoma, uthanda ngantoni ngalo ngoma. Then umuntu oyifunayo, I think uZamza uzamane mbamba pha ku-comment section ba ingoma ifumana kanjani. I think uphisa ngayo ku-WhatsApp and all that stuff, understand. So yeah man, masidibaneni apha, sidibaniseni enhloko apha ku-comment section. Like, comment, share and fucking subscribe. Let's go.